Jisu Krista laga kam kuribo koina ulai ase. Etu karne hodai din apnar khan moi khan moi karne prarthana kuribi, itia hoile bi prarthana kuri dibi, taki Ishwar laga ichha pura hobo karne. Praise the Lord. Aji rati laga topic hoile toh moi kali rati bi koise, 666, 666, etu tu hoile ki ase? Etu laga he hobo mon ase. Satan laga sabse khatarnak weapon, sabse danger, sabse dangor, etu tu hoile 666 ase. Etu laga he hobo mon ase aji rati. Hoile bi topic te naja age te, Ishwar moi ke ki revelation dishe dunia karne, etu he age te kobo mon ase. Kintu moi ke revelation dia tu le ene moi pocket te rakhibo karne, moi laga ghor te boxa te dukai na rakhibo karne dia nohoi. Hoile bi Jisu Krista jaldi wapas ahibole ase, etu karne etu revelation tu moi ke kobi koina dishe. Praise the Lord. Chahe manu pra hunibi na hunibi, moi kobo lage. Etu ase. Chahe dangor hobi, choto hobi, buga hobi, kala hobi, ki hoile bi, etu laga age te khara kurina moi kobo lage. Enika hoile Ishwar tu hoile bhal wala kancha kobole ase. Etu karne Ishwar moi ke revelation di dia etu he age te kobo mon ase. February moina te 2024 te Ishwar moi ke ekta dunia karne revelation dishe. Moi ete moi laga sathi duijon, projector laga operator duijon ase. Tai jun he ki ki screen te dikhai thakibo, tai jun he dikhai thakibo. Tai duijon he lesson plan to sob tai jun he banaise. Ishwar tai jun laga upor te ase dibo. Moi tu ene anpar ase, moi eku najane. Hoile bi tai jun pra ki apni khan ke dikhabo, bhal pra sabi, tate Bible verse bi, tai laga symbol hobi, alag alag ki hoile bi ahi jabo, tate he sai lobi koina etu koi ase. Ek din rati, etu 2024 February moina te, ek din rati, ekta ghas dangor wala thakise. Etu laga ghas tu hoile bij te para bhangi jaise. Khali tai laga stump, eneka, jeneka, eneka stump, eneka he bachi thakise. Dur para moi saise, etu ghas ke, sa time te, tate tu hoile lizard, lizard khan keneka side te eneka thakise, eneka he etu ghas laga stump te eneka thakise. Yate tu moikhan etu video tu le bhal pra kiba kuru na para karne, etu moikhan ke dikhabo karne show kurise hoile bi, darwaza tu dikha nai, lukai na thakise. Lizard tu etu stump te thaka karne, moi tu moi laga hath te loi na etu lizard ke mari dibo koina ja time te, lizard tu le etu stump laga piche side te lukai jaise. Moi stump te tu le jai kena eneka kurina sa time te, piche laga side te darwaza thakise. Moi darwaza etu pra stump laga bitor te gusise. Gusi kena saise. Saise le bitor te library thakise. Stump laga bitor te library thakise. Library laga bitor te he, yate moikhan etu photo tu le thik kiba kuru na karne, na para karne hoile bi duita lizard thakise. Etu tu khali ekta lizard he show kuri ase de. Duita lizard thakise. Etu duita lizard tu hoile ghas laga, etu, sorry, library la kitab laga piche te jai na lukai jaise. Moi bisarise, mari dibo koina bisarise, hoile pa nai. Moi kali bi koise, hati duita laga kitab, Ishwar revelation moi hati duita laga koise. Same etu nisna, etu lizard bi eneka thakise de. Same Ishwar laga revelation ekdam. Moi tate pra ulai kena ja time te ekta nadi moi ke ekta awaz pra koise, "Etu nadi tu le poila tu le letra pani thakise. Letra pani ase. Gauri laga paikhana khan bi ekdam jai kena etu dan chamara khan, dan chamara khan bi thaki ase hoile bi etu pani sapha hoi kena dan chamara khan bi sapha hoi jaise. Gauri la latrine khan bi ekdam sapha, matlab dan chamara tu le ekdam sapha hoi jaise." Itu laga nadi bitor te moi tu hoile gusi kena par kuri na, utu side te, nadi laga par te moi jai thakise. Moi nijor he moi laga ghost dikhise, jai thaka, nijor he. Nijor he moi laga ghost dikhise, nadi cross kurina jai thaka dikhise. Eneka Ishwar moi ke revelation dise. Ishwar koise, itu laga matlab ki ase? Juntu gas ase, dunia ke guti di kena, moikhan ke khabo dia laga guti gas. Moikhan ke atma dia laga gas. Itu tu hoile bhangi ase de, bhangi jaise de. Bhangi jaise. Bia atma he itu jaga te ahina rukhi ase. Mark of the beast. Two beast ase, moikhan Bible pra Bible puri na jaile tole. Poila laga beast, itya laga beast. Moikhan Revelation chapter 13 laga te puri na jaile bishi te janibo, hoile bi. Itu khan pra itu gas itu ahina bohi jaise. Guti khilai di thaka tu hoile itu tu hoile napabole ase. Itu laga matlab tu, guti laga matlab tu hoile, dhan laga bitor te thaka chawal laga matlab tu hoile atma ase de. Jun manu laga atma, pavitra atma pai kena sorgo raja punche, itu khan tu hoile guti bhal bole ase. Jun manu Christian kuri kena, hosa laga Christian na kurina, pavitra atma napai na Christian kuri ase, itu khan tu khali guti ase de. Itu karne itu laga guti laga gas tu hoile bhangi jabole ase, bhangi bole ase, samai tu hoile komti ase, Isor moi logot koise. Bitor te library thaka laga matlab tu dunia te, dunia laga gyan, buddhi, knowledge, parai likhai, itu khan pra he sab tu chulabole ase dunia ke. Church hobi, secular side hobi, sab dunia laga parai pra chulabole ase. Atma nalagibo, khali parai likhai hobole ase etia tu hoile, church te hoile bi. Apunar atma thakile bi, anpar hoile tu hoile, Isor laga kam kuribo naparibo. Itu laga samai ahibole ase. Isor moi ke koi dise. Itu karne dunia te enika hobole ase de, koi na. Itu revelation tu hoile, khubi, koa karne 2024 te moi ke revelation dia tu hoile, kote jaile bi itu khubo, kile mane atma bachibole ase. Praise the Lord. Itu karne. Itu ase, revelation moi ke dia tu hoile. Next te hoile tu hoile moikhan la topic te jabo. Itu age te ekta example moi kobo mon thaki ase. Moikhan Naga manu tu hoile poila forefather laga dharam. Moikhan laga dharam tu hoile forefather laga dharam te thakise. Enika he. Juntu etia le morung laga ghor banai thakise. Enika. Forefather laga dharam te ki ki puja kure, ki kure najane, Naga manu head hunter bi koi, enika koi na, ki ki enika koi na, Naga manu tu hoile Christian te aha nai. Ena thakise. Hoile bi, Ishwar laga kam kura manu ahina moikhan ke gospel di kena moikhan tu hoile Christian hoi jaise. Christian hoina sob manu Ishwar ke loise. Christian hoi jaise. Jinika enika moikhan church banai na Ishwar ke aradhana kura shuru kurise. Hoile bi, aste aste moikhan laga church itu chari kena. Hoi, church tu thakibo, hoile bi moikhan laga kam tu hoile same kinika moikhan laga poila laga forefather laga dharam ase, tate wapas jabole ase. Aro tate wapas jabo. Enika he etia kam hoi ase. Same enika he. Pura cultural laga kam tu hoile moikhan Christian khan pra use kurina kam kuribole ase de etia tu hoile. Enika he hoi ase. Naam tu Christian thakibo, naam tu cross thakibo, hoile bi moikhan laga kam tu hoile dunia laga kam hobole ase. Church te bisi enika. Etia moikhan logote enika hobole ase. Itu nisina, same itu nisina he, 666 itu bi. Khali itu tu hoile ekta sign. Ekta 666 tinta likha tu hoile khali itu ekta sign he hobole ase de. Same enika he. Hisab pra tu hoile 666 tu yate tu likhi na naibo. Hoile bi ekta, itu tu hoile ekta numbers, moikhan Revelation chapter 13 laga verse 18 te purise koile. Itu number tu hoile gyani thaka khan he calculate kuribo paribole ase. Direct number 666 nohobo. Hoile bi itu tu hoile gyan thaka manu he calculate kuribo paribo eneka ase de. To itu buddhi ma thaka manu, gyani thaka manu kon ase? Dunia te kon te buddhiman nai, gyani nai. Khali Ishwar ase de. Khali Isor ase. Isor laga age te kun bi gyani nai. Etu karne kun pra Jisu Krista ke loi, tai ko kotha mane, tai kotha te palan kure, etu khan ke tu tai laga gyan tu dibole ase. Etu khane 666 tu hoile calculate kurina olabo de. Etu gyan tu moi ke dise. Moi butani la kotha nohoi de. Hoile moi kobo. Kile mane Isor moi ke dia karne. Aji moi khan etu 666 la tu calculate kurina olabo. Ki laga number ase? Etu ase. Etu karne aji jineka moi khan poila forefather la dharam te thaki kena Christian loise, etu piche te ahi kena aru return poila forefather logote jabole ase. Etu nishina dunia etu bi poila tu hoile moi khan saise Jisu Krista dunia te aha laga age te moi khan saise koile tu le seven head aru 10 horn laga kotha koi kena tai khan pra dunia ke rule kurna one world government rule kurna ahise. Hoile bi tai khan laga ruling system tu le chari dise. Etia moi khan ruling system tu le nijor nijor country laga government cholai kena ahi ase etia tu le. Hoile bi ek din tu le one world government ahi bole ase. One world government, jinika Nebuchadnezzar pra, Babylon laga raja Nebuchadnezzar pra dunia ke cholaise. Etu nishina he one world government ahi bole ase. Tai laga foundation tu sab hoi ase. Apunar ki bhabi ase? Develop ahi ase, moi khan Naga manu develop ahise, dunia te develop ahise, khushi ase. Bhabi ase ne ki? Develop nahile tele Saitan laga kam fulfill nahobo de. Biswasi manu khan. Four lane road aibo, two lane road aibo, train aibo, sab aibo, international airport aibo, sab. Itu nahile tule 4G, 5G, 6G, 7G, 8G, itu nahile tule, itu laga kam to fulfill nahobo. Itu karne aji tai laga foundation banai ase. Ghor bana time te tai laga foundation thik banabo lage, nohole hawa pani ahi na ghor tu giribole ase. Itu karne Satan tule age te tai laga foundation banabo lage, nohole tule Christian manu khan pulai na sor sorgot jai jabole ase. Itu karne age te foundation banabo lage, taki bishi manu ke hell te loi jabo. Itu ase de, itu. Revelation chapter 13, verse 16, 17, 18 te koise. Revelation chapter 13, verse 16, 17, 18 tate koise. Choto, dangor, parai, anpar, buga, kala, sab manu. Sab manu ke. Dhoni, kangal, sab manu. Sab manu ke tai laga hat te dhuri lobo. Kun? Mark of the beast. Tai laga hat te dhuri lobo. Kun manu bi kinibo naparibo, bikiri kuribo naparibo. Jodi tai laga mark lua nai koile, kinibo naparibo, bikiri kuribo naparibo. Itu tai laga, itu beast laga number tu hoile 666 ase. Buddhi thaka manu he itu laga number tu calculate kurina olabo de. Itu number tu hoile sida 666 yate nathakibo. Hoile bi bitor te ekta atma laga kotha pra ekta secret ase tai laga kotha. Itu ase. Aji, jodi apunar aru moi ke dhuri kena, manu pra dhuri kena jabardasti ete 666, 666 likhi dile, itu bole Saitan number bukise, itu bi nohoi to. Yate 666 likhi dise koile, itu bi Saitan number ase nohoi to. Kiman manu tattoo likhi na thakibo ase, gao mangso te, 666, ki ki alag alag, dragon laga na, sap laga, guru laga, boishi laga, rose phul laga, ki ki. Celebrity khan laga photo ki ki banai thakibo. Hoile bi itu karne 666 ase nohoi de. 666 tu loi matlab apunar laga mon bitor pra ulabo lage. Jinika Jisu Krista pra biswas pra apunar bachibo koa nishina apunar laga mon pra ulai kena 666 tu lobole ase de. Itu ase. Itu karne yate 18 te clear koise, itu tu le ekta number ase, taki moikhan buddhi thaka manu prai tai ke calculate kurina tai laga number tu ulabo pare. Eneka ase. Itu karne 666, 666, itu tu hoile Moi khan saise koile, 1 pra loi kena, sorry, 0 pra loi kena 9 la bitor te, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, eneka digit ase, alag alag. Hoile bi itu digit bitor te ekta bi loa nai, khali 6 he loise, 6, 6 ke loise. Ki karne 6 ke loise? Ki karne 6 ke loise? Why? Kile 6 loise? 1 bi lobo pare, 2 bi lobo pare, 0 bi lobo pare, 9 bi lobo pare to. Kile 6 loi ase? Itu lagai answer ulabo lage. Kile 6 loise? Moi khan Genesis laga chapter 1 verse 31 te saise koile. Genesis chapter 1 verse 31. Nohole bi Genesis chapter 2 verse 1 tate sai. Isor pra ek din, dui din, tin din, char din, panch din, choi din bhitor te dunia itu sob banaise. Hoile bi 7 din tu tai tole aram kurise, eneka koi ase. Itu karne jiman choi din te dunia banaise, sob banaise. Moi ke bi banaise, apuni ke bi banaise. Itu sob tole Satan laga under control ase. Itu karne moi hudai koi thake, moi sui, itu moi khan la brother in Christ, moi khan laga gao mangso, itu bi Satan laga hobole ase de. Itu karne apuna laga atma tole Isor kheti hobi. Gao mangso karne bisari thakile tole atma muribole ase. Itu ase tai biswasi khan. Ita to Satan kiman kam kuri ase. Apuna laga gao mangso karne murabo karne. Manu khan pra dusra sab puru kore, apuna laga gao mangso te bimari ahi to jai na, Assam te jai kena, jadu khan pura khan te jai na, apuna gao mangso bhal hobo karne bisari nohoi, to apuna laga atma muribo nohoi. Itu karne choi din bitor te banai dia sab tole Satan laga under control ase, itu karne 6 loise de. Itu karne 6 tole. Choi din te bana sob tole Satan laga ase. Tai laga under control ase. Itu karne tai tu 6 loise. 7 tu napare, kile na Ishwar pra koise, itu din moi sapa kurna rakhise de, koa karne Ishwar 7 din tu lobo napare. Itu ase de, itu ase de. Itu karne 6 itu loise. Ki pra kun kar 6 aise itu buji ase na? Moi khan next te saise koile tole Job chapter 1 verse 12 te. Job chapter 1 laga verse 12 te koise. Ishwar koise Satan ke, "Thik ase, Job logote thaka sob dhon daulat sob dunia laga tole apuna laga under control ase." Ishwar bi Satan ke authority dia la kotha koise de. Dunia te thaka sob apuni laga under control ase, Ishwar bi enika hi koi dise no. Etu karne Satan to full power pai jaise, dunia la tole choi din te banai dila sob to moi laga under control ase. Aru moi khan next verse te saise koile tile Luke chapter 4 verse 6, 7 te. Satan pra Jisu Krista ke test kuribo karne loi ja time te. Satan pra Jisu Krista ke koise, "Itu dunia tu ek bar pra dikhai dise Jisu Krista ke. Itu dunia sob, dhon daulat sob, mati bari sob, manu moi laga ase. Apuna moi ke puja kuribi, bow down kuribi, moi apunar ke dibo." Satan bi Jisu ke enika tempt kurise nohoi. Satan tu power ase to dunia te tu. Etu karne dunia te sob choi din bitor te bana laga saman sob tu hoile Satan laga under power ase de. Etu karne 6 etu tu hoile loise. Etu ase. Hoile bi 666 etu tu hoile khali ekta 6 nohoi to. Tinta 6 ase. 666, tinta 6 ase. Etu tinta 6 tu kot pra ahi ase? 6 kot pra aise, moi khan tu jani loise. Hoile bi tinta 6 tu kot pra aise? Biswasi khan bhal pra hunibi de. Kile mane etu laga kotha tole misa laga nohoi. Moi itu laga topic banana kiman Satan moi logote kam kurise. Aji yate ahibole bi kiman Satan kam kurina moi yate punchise. Kile mane itu Revelation laga Satan laga main hatiyar laga topic kowa time te Satan bishi kam kuri ase. Itu karne bar bar samai na kobo. Thik pra hunibo lage. Tinta six tu kut pra aise? Ekta six tu six ko tu moikhan janise hoile tinta six ase. Moikhan Bible commentary laga tate Revelation chapter 16 Bible commentary tate puri na jane to Trinity eneka thakibo de. Satan laga bi Trinity ase. Bible college pura khan tu jani thakibo. Moi tu Bible pura nai. Moi tu theology pura nai de. Khali Ishwar laga bacha le puri. Khali bi tate Bible commentary moikhan saise koile tu le Trinity eneka thakibo. Satan bi Trinity ase. Dragon, beast, false prophet. Eneka ase de, moikhan pra Father, Son and Holy Spirit kowa nishina. Father, Son and Holy Spirit kowa nishina, Satan bi Trinity ase. Dragon, beast, false prophet. Tai khan ase de. Itu nishina, itu tinta tu le dragon bi dunia laga ase, tai ke mati te philai dise, sorgo raja pra. Beast bi dunia laga ase, false prophet bi dunia laga ase. Itu karne tai khan bi 666 tu tai khan laga number ase de. Biswasi khan thik pra janibo lage. Itu karne Revelation chapter 16 laga verse 13, 14 te koise. Revelation chapter 16, verse 13, 14. John pra koise, moi tinta sapa nathaka atma dikhise. Itu atma tu beng nishina ase. Tai khan tu le dragon laga mukh pra, beast laga mukh pra, false prophet laga mukh pra ulai thakise. Itu atma khan tu le. Itu atma kut jabo lage? Jinika inika moikhan dikhi ase. Beast laga mukh pra, false prophet laga mukh pra ulaise itu beng tu le. Matlab itu tu le unclean spirit ase de. Itu tu hawa nishina ase. Kiba ekta saman ase itu dhuri loise, itu nohoi. Itu tu hawa nishina ase. Apunar lodi buji, apunar kot jate jabi? Apunar jai kena moon te jai na lukabi, Pluto lukabi, Jupiter kot jaile bi tate he punchi jabole ase itu atma tu hoile. Itu atma ase de, itu atma tinta tu. Tinta atma, itu beng nishina tinta atma tu dunia te jabo. Dunia te jai na manu laga mon te gusibo. Manu ke false teaching dibo. Manu ke dunia laga lalas pra girabo. Ena kurina tai khan bishi manu ke jukabo. End time te. Jinika itya hoi ase. Manu ke jukabo. Taki Jisu Krista ahibole samay usor hoi ase, itu karne manu laga atma tu harai dibo lage, murai dibo lage, hell te dalibo lage, Satan laga kam ase. Ki karne? Kene moikhan laga Ishwar Jehovah aru Lucifer tu le larai hoi ase sorgo raja te. Larai hoi kena tai ke prithibi te phelai dise. Deep pit kowa tu le prithibi kowa ase, tate phelai dise. To Satan tu hoile Ishwar ke larai kuribo, ki pra larai kuribo? Tai laga maksad ase, Ishwar laga kam sabse bhal kam wala manu ase. Itu atma ke tu hoile hell te dalibole tai laga kam thaka karne. Itu karne Satan tu hoile manu laga opor te jukai kena kam kuribole ase. Itu tate koise, ekta ase dragon. Revelation chapter 16 laga verse 13 te. Ekta ase dragon, ekta ase beast, ekta ase false prophet. Acha, dragon itu tu le moikhan Ishwar laga bachan te saise koile. Six ekta laga khara kurina thaka, tai laga position tu le. Dragon bi prithibi laga hua karne tai bi six ase. Aru itu dragon tu le pavitra atma ase, itu nishina unclean spirit ase tai. Sapa nathaka atma. Itu atma tu hoile pavitra atma nisna acting kuribo, tai tu hoile moikhan laga mon te ghusibo. Aru kam kuribo. Kineka? Bia bia bhabana olabo. Satan laga kam ase to. Manu ahi kena moikhan logote mon te ghusi na kotha nakoi to. Hoile bi Satan he moikhan laga mon te ghusi jai. Bia bhabana kuribo. Bia kam kuribo. Manu ke murai dibo. Rendi baji kuribo. Bia kam kuribo. Sapa nathaka para sab kam kuribo. Itu bia atma tu le moi logote ghusi jai. For example, ekta. Jinika moi age te moikhan laga sathi testimony ya. Bhal kam kuribo koi, backslide hoi jai. Bhal kam kuribo koi, backslide. Kile? Bia atma tu ahi kena tai ke tani kena aru loi jai to. Itu karne backslide hoi ase to. Itu nisna moi logote bia dragon, itu bia atma tu moi logote ghusi jaise. Moi laga mon te. Moi tule aji tule, moi Ishwar kam kuribo koina moi promise kurna pavitra atma ghusi loise hoile bi bia atma ahina moi logote bohise. Example ekta. Yate tule pavitra atma ase, ifle tule dragon bia atma ase. Tai duijon pra moi ke juja juju kuri ase, Ishwar koi ase, Ishwar atma koi ase, apunar bia kam nakura koibi, aibi, aibi, aibi. Bia atma kobo, "Eh, apunar aibi, aibi, moi bila aibi, itu Ishwar pra, atma pra misa koise, aibi, aibi," moi kobo. Apunar kuntu side te jabo? Apunar he decision lobi de. Decision apunar he lobi. Kile mane dunia te Satan bi power ase to. Tai apunar ke jukabo pare ase to. Jodi apunar laga decision tole, moi morile bi, jinda hoile bi, Ishwar kam kuribo koina ulaile, Ishwar pra jiti loise, pavitra atma jitise, apunar pavitra laga under te thaki jaise. Hoile bi apunar dunia laga lalas te birai kena, itu chari kena, Satan tole milise koile, apunar tole Satan laga hoise, ekta six tole bele thoi dise de. Dragon to success hoi jaise. Apunar ekta six loi loise de. Tinta six ahibole ase. Itu karne ekta six apunar loise. Itu karne kun manu pra dunia laga lalas te, dunia laga itu kam, bia kam, khabole lalas te, itu ki ki alag alag pra na. Ki ase, itu Satan laga ase de. Six ekta loina ase tai bi. Moi tu koi thake, aji Naga manu khan pra ki koi? Easy money, ne? Pasina na ulai na kamai lo tole bisi chalak manu bhabi to Naga manu khan pra. Bisi chalak bhabi ne. Tai khan family to bisi chalak thakise to, no jaise o, eku kam na, khud pra income ahi na ne. Easy money na bisare bi, Ishwar pra itu koa nai to. Tai naha tak pasina ulai na kamai na khabo lage moi khan. Kam kuribo lage, alsi manu Satan laga hobole ase de. Hindi pra koi thake, "Aram ka dimag, shaitan ka dimag," kene koi thake. Hindi pra na. Aram laga dimag hoile to Satan laga dimag he hobole ase. Dimag Satan laga chal he hobole ase. Bisi manu ase, aji moikhan Naga manu khan, poisa interest dina, itu interest dina, don hua bisi manu ase de. Pap hobo de, Ishwar ji. Moi tu koi thake, church koi. Apunar khan interest dina pap ase, pap ase koi thake, apunar khan church tule manu ke loan dina interest khai ase to. Itu pap nohoi. Ishwar pra ki koise? Apunar logote nai koile nai kobi na, hoise to kam khatam ase. Ketia pabo itu tente kam kuribi na. Hoile bi bisi church ase aji. Moikhan church banabole ase, moikhan laga poisa tule interest rakhi ase, itu jama kuri ase, itu jama kuri ase. Ishwar tule itu ghor ke tu matlab nai to, itu mon ke lagi ase to. Itu ke lagi ase. Ishwar ichha thakile tule pabo to, banabo to na, moikhan banaise. Iman sundor dangor banaise to. Ishwar ichha thaka karne. Itu Ishwar laga ichha he bisaribo lage. Hoile bi aji moikhan Christian bisi ase. Naga manu khan tule 90% manu tule beiman pra don hoise de. Moi direct koi dibo. Buja? Christian, Christian koi. Christian dharam laga sabse maksad dangor ki ase? Moikhan sabse kam dangor ki kuribo lage? Gorib khan ke darwaja khulibi, kun laga ghor nai tai laga ghor khuli dibi. Apnar laga ghor khuli na ahibi. Gorib manu ke khilabi. Itu sabse moikhan laga dharam te sabse dangor kam ase nohoi? Hoile bi ajikali la Christian to moi hodai koi thake. ekta reverend, ekta pastor, ekta evangelist, ekta counselor la ghor te tu hoile dangor dangor kuta palibo, oh, kurina gusibo nadibo. Guard rakhi lobo, gusibo nadibo, tar gate tu iman bhal bhal banabo. Itu hosa Christian ase neki? Nohoi. Itu karne gorib manu sabse ashirbad pabole ase de, Isor laga wachan te ene koi ase. Saitan gusile manu la dimag te itu ase de. Itu karne jun manu itu kam kore, itu six ekta valid hoi ase de. Moikhan next te saise koile Revelation chapter 12 verse 9 te. Revelation chapter 12 verse 9 te koise. Itu dragon ke, itu Lucifer ke, sorgo raja pra phelai kena prithibi te phelai dise. Juntu sapa nathaka atma ahi kena Eve ke jukai kena dunia pura ke jukai dise. Itu atma he ase de, aji bi. Nai nohoi, aji bi ase. Itu atma he ase. Same ase, atma tu badali kua nai. Bia atma ke kua ase de moi. Itu karne Revelation chapter 12 laga verse 9 te eneka he koi ase. Genesis chapter 3 verse 3 aru 4 laga bitor te koise. Genesis chapter 3 verse 4, 3 aru 4 te koi ase. Itu atma tu ahi kena Eve ke koise tu. Apuni ke ki koise? Tate thaka ghas tu nakhabi koise neki? Apuni ke jukai ase to Isor pra. Khabi na, chalak hoi jabo, buddhiman hobo ase to. Itu karne itu buddhiman lagia karne Eve tu itu fruit tu khai dise koi. Dunia te kiman dunia laga buddhiman bisaribo, Satan laga kam kuribo de. Apunar khali Isor logote buddhiman mangibi. Gyan mangibi de, Solomon pra mangise de. Apunar dunia laga chalak bisari thakise le Satan laga hobole ase. Jineka Eve pra itu buddhi khai dise. Satan mon te ghusi ase to, Eve laga bitor te. Moikhan ke toile sap pra kotha kurise koise hoile bi, Eve laga bitor te ghusi ase Satan. Lucifer, dragon toile bitor te he kam kurise. Jineka moi age te koa nishina, tai toile Satan laga side hua karne, tai nijer bi pap kurise, nijer laga mota ke bi girai dise. Maiki khan bi husiar thakibi de. Poila kineka ase, itu nishina he ahibole ase. Itya dunia te maiki khan pra rule kuribole ase. Kile na Satan toile power dibole ase. Gyan dibole ase maiki khan ke, taki mota khan ke under control kuribo karne. Jineka Eve pra kurise na, itu nishina he hobole ase de. Husiar thakibi. Biswasi khan. Samson ke bi tai laga maiki pra girai dise. Bible te moikhan bishi sai na, hoile toh Old Testament kiman ase. Satan pra maiki khan ke birat use kuri de. Husiar thakibo lage maiki khan bi. Aji tu le moi bishi khushi paise. Kile mane, moikhan laga ministry, prayer ministry to bishi tu le maiki khan pra khuli ase to. Bishi tu le mota khan tu nakhule, etia tu le komti jaga te ase. Itu nishina moikhan tu le age bari kena Satan opor larai kurina thakibo lage. Same itu nishina jineka Eve logote prithibi laga itu bia atma pra dali dise dragon pra. Itu nishina tai bi six paise to. Itya bi six ekta te jai ase de. Kile mane explanation to thik hobo lage na. Nohole tu le false prophet hobo to. Manu khan pra moi ke reject kura nishina apuna khan reject kuribole ase. Itu karne six ekta tu eneka he valid hoise. James chapter 1 laga verse 14 aru 15 te koise. James chapter 1 verse 14 aru 15 te koise. Mon laga bitor te bia bhabona etu le Satan laga kam ase de, tate he koi ase. Mon laga bitor te kiba ekta dikhise, mon te bia bhabona ase, etu tu pregnant hoi jaise. Apunar jai kena kuri dise, etu kam tu delivery hoi jaise. Etu delivery hua karne apunar tu le, apunar laga atma tu morise de. For example, apunar pra kunba laga poisa tu bishi dikhise. Mon te tu suku pra dikhise, mon te tu lalas hoi jaise. Etu matlab pregnant hoi jaise de. Apunar lalas hoi jate pregnant hoise de. Jodi apunar jai kena etu choi dise koile tu delivery hoi jaise. Etu karne delivery hoise koile tu apunar ke church pra apunar la naam tu le out kuri dibo, sorgo raja pra. Kile na apunar chor kura karne. Etu matlab apunar tu morise de. Kile Bible te koise. Moi khan laga gao manu sob mura tu hoile murise nohoi to. Atma hell te ja tu he murise koi ase to Ishwar tu hoile. Itu nishina hi hobole ase. Kile mane apunar jai kena choi dia tu hoile delivery hoi jaise. Itu nishina hobole ase. Itu karne mon te Satan ahi kena bia bhabona, bia kam ani dia ase, apuni itu kuri thakile apunar six ekta loi kena thaki ase de. Tinta six bele thobole ase, ekta six te ase. Itya dusra six laga kotha kobo. Dusra six tu hoile beast laga badili te khara ase de. Dusra six hoile. Age la six hoile dragon ase. Itya dusra six hoile beast laga hisab te khara ase. Tai tu hoile, itu beast tu hoile dunia laga ruler ase. Ine bhabi lobi government ase. Beast koa tu hoile government hobole ase de. End time te one world government hoile beast ase de. Itu he hobole ase. Tai tu hoile Ishwar Jehovah nishina acting kuribo. Itu government tu hoile. Moi itya laga government koa nohoi de, hoile bi ahi thaka laga government. Tai Ishwar laga acting kuribo, sob tai laga under control kuribo, Ishwar nishina, Jehovah nishina acting kuribo. Aru command cholabole ase. Tai pra kineka command cholabo? Bisi important laga kotha ase de, biswasi khan. Kile mane moikhan Daniel chapter 7, verse 17 aru 23 te sa time te tate clear. Daniel chapter 7 laga verse 17, verse 23 laga bhitor te. Itu beast tu hoile ahi thaka end time laga government ase. End time laga ruler ase. Tai tu hoile dunia sob ke chulabo, tai laga under te kuribole ase. Moikhan Daniel chapter 7 verse 17 aru 23 te koi ase. Jinika itya moi ekta, duita, tinta example dibo. Clear bujibo karne. Itya laga jamana te, poila laga jamana la ekta kotha kobo. Poila laga jamana te, moikhan tu chutu time te, moi laga baba laga ration card thakile, moi laga ghor te kiman manu ase, sob ration pai de. Sob pabo, nam nalikhile bi, moi laga baba laga nam thakibo lage. Hoile bi itya laga jamana te ki ase? Olop age laga jamana, 2010 laga nohole 15 laga age laga jamana te. Sob laga nam thakibo lage, ration pai jabo. Hoile bi itya sabse latest laga jamana ki ase? Apunar bi moi bi jai kena thumb print dibo lage ration card te. Nohole te ration napabo. Itu ase de. Eneka ase. Satan laga dimag ki ase? Satan itu beng nishina sapa nathaka atma tu le ruler laga bitor te gusi jai kena kam kuri ase. Tai laga command chulabole ase, apunar ke under control kuribo karne. Ha? Itu karne Bible koi, lalas nohobi. Lalas kuri tu idol worship hobole ase de. Colossian te eneka koi ase. Naga manu khan tu bhik namange to. Assam te, Dimapur rail gate pra hoi jabo. Bhik manga tu le manu khan pra. Hoile bi Naga manu khan bhik namange. Mehenet pra khai. Hoile bi aji to Naga manu dusra pra bi biya hoi ase de. Biswasi khan. Itu karne apunar ke lalas te girai dibo karne. Itu moi laga hisab te ek mohina bitor te 4 kg chawal pai naki? Ekjon laga. Chawal ek 4 kg pra apunar 30 days khabo paribo. Bhat bisi kha manu to 10 din bi nakhabo. Itu karne kila apunar laga atma harai ase? Kila atma harai ase? Apunar khan pra phan dikhise na, phanda, chiria ke mara laga phanda, na bamboo pra banai to. Itu phanda bana time te tate ekta kera dibo lage, prrrr uribole karne, na? Kori to ekta puka to. Chiria khan to itu puka to dikhile aina bua time te tak phase to. Itu nishina moi aru apunar ke dunia laga lalas pra phanda bana ase, biswasi khan. Poisa pra khabole lalas pra phelai kena. Apunar ghor te murgi mari na khabo time te chawal phelai le ai to. A time te mari nohoi. Satan jone sab hatiyar cholai ase de, kile na buje. Iman din Christian, 150 years moikhan tu le Christian hoi jaise. Kile na buje, dudh khai thakile nahobo de. Hardi chababi. Party chapa bole samay ase, Hebrew chapter 5 verse, na? Hebrew chapter 5 laga verse 11, 12 koi ase niki? Party chapabi. Norom norom khai thakile nohobo aji. Khali gospel, gospel koi thakile nohobo. Khali blessing, blessing koi thakile nohobo. Teyari kuribi. Ahi ase apuni laga malik, dunia laga. Apunar ke phasabo karne. Itya tu hoile, moi khan laga ruler etu khan tu kiman, tai khan khud bi najane de, tai khan khud bi najane. Piche te pra kanun dali ase, tai khan tu follow kurina jai ase. To tai khan bi upai nai tu. Bishi ase. Kunba manu aji yate Aadhaar card nathakina service kura ase? Aadhaar nathakile to service napabo de. Apuni la bank account bi nakhuli. Lakh lakh poisa thakile bi Aadhaar card nathakile bele pura lock. Ki koise Revelation chapter 13 verse 16, 17, 18 te ki koi ase? Tai laga kagos lagi ase. Kinibo naparibo, bikiri kuribo naparibo laga din to ahi ase nohoi. Kiman mon dangor kurina birai ase, biswas. Teyari shuru kuribi de. Shuru kuribi. Apuni khan bhabi ase corona virus hoile ekta bimari, khasi laga bimari ase kene bhabise neki? Nohoi. WHO, World Health Organization. Tai khan tu le age te pra corona laga vaccine tu banai de tu. Etu bichi te corona bimari tu phelaise. Nabuji neki? Biswasi khan. Etu bichi te bimari tu phelaise. Etu laga vaccine laga matlab ki ase? Dunia laga world population tu control kuribo karne vaccine mara ase de. Jineka polio laga drug ase. Population control khan laga ase etu tu le. Abraham logote Ishwar pra ki koise? "Hey Abraham, apuni logote pra dunia te etu ret khan nishina na, balu khan nishina, star nishina generation baribo de." Koise to, aji apunar control kuri kena khatam kuri di ase. Abortion, na? Apuni ke kobo, ruler khan, commander khan kobo, "Bacha to hatabi, komti kuribi, abortion kuribi, poisa pabo, kunba to pai thakibo pare, ete boi thaka to pai thakibo pare, ama khan government pra apuni khan ke di thakibo." Hoile bi Ishwar laga kotha to nacharibi de. Eneka hobole ase, hoi ase. Corona time te pura church bon kuri, khali Nagaland nohoi, apunar laga bosti nohoi, world laga church bon kuri dise. Satan sabse successful kam tu le 2019 te kurise to. Etu laga matlab tu le Euphrates nadi suka hoise koa laga matlab tu le church bon kurise bole tate atma ki kuribo? Khali ghor te tai ki boi thakibo? Kam nai to. Tai atma tu le apunar laga atma bachabo karne ase to. Apuni church laga tala marise bole tate pavitra atma ki kuribo? Biswasi khan, kile nabuje? Khali mar khai thakile nohobo to, etu norom norom khai thaka karne, blessing blessing khai thaka karne, pura hell jabole ase de. Etu karne WHO, World Health Organization laga apuni khan logo sai sabi. Symbol sai sabi de, etia ghor te jai kena, YouTube khuli kena. Tate world laga map thakibo, aji moi tate thaki, takai dibole ase, moi pori ase. Ekta world laga globe ase. Itu laga bithor te ekta danda ase. Itu danda bithor te ekta sap tu eneka thaki ase de. Kunba manu dikhise na? Itu la manu tu la end time, last time te Satan laga command tu le dunia ke chulabo de laga tate ekta symbol lukai na thakise. Aji Isor moi ke dikhai dise. Itu karne apnar khan ke moi koise. Kile? Praise the Lord. Aji biswasi khan thaka karne janibo lage. Dunia ke command. Tai laga danda tu le dunia laga command ase de. Manu khan tu itu tu le Apollo laga ase na. Manu khan tu le parai likhai de, itu Apollo ase, itu ase. Hoile bi itu nohoi de. Last time te apunar dunia laga dhon daulat itu khan sob karne to eku nohole apnar laga gao mangso laga samai aha time te apnar Satan ke worship kuribo de. Jineka this time corona te worship kurise. Apuni laga gao mangso corona bimar hobole bhoi lagia karne apnar church naja hoise nohoi. Church tu najai, moi ekta dikha tu le. Church tu najai. Hoile bi bosti te government pra supply chawal aise, chini aise, kintu relief laga ahi ase na, dal aise, chana ahi ase. Itu lobo karne social distance matlab nai. He, ekdam enka chipki kena. Bosta dori dori, phujur phujur de. Moi tu le, moikhan Christian manu kot jai ase aji, etu bhabi ase. Kobo koile tele, moikhan tele 150 years hoise, moikhan to first Christian anise, Naga la bitor te, muk dangor dangor kotha koi to yele na buje. Hoile bi moi bujise de, biswasi khan. Moi bujise, etu karne koi ase. Daniel chapter 3, verse 16 te eneka he koise. Daniel chapter 3 laga verse 16 te. Shadrach, Meshach, Abednego tai khan pra ki koise? He Nebuchadnezzar, apnar pra murti bana ke moikhan puja na kuribo. Moi khan jui te giri kena muri bi muri jabo. Hoile bi apnar pra murti bana to moikhan puja na kuribo dei. Koise de, tai khan tinjun pra. Aji corona te kiman manu eneka koise. Moikhan corona karne muri jabo hoile bi moikhan to church jai na Isor ke aradhana kuri thakibo, kiman manu koise. Kiman manu koise? Nai. Tate picture te sai ase, dikhi ase. Dusra khan sob bodol kuri, tai khan tele pura nai to. Tai khan pra mark loa nai to. Tai khan pra mark loa nai de tinjun pra. Aji kiman manu ase? Dunia pra eneka kurile moi tate lalas te najabo. Moi aji Christian kura tu hoile ekdin aram ananta jiban pabo karne moi kuri ase, kiman manu ase? Itu ase de. Damali pra Christian na kuribi. Dunia laga chakar te na birabi. Jodi apunar pra eneka kam kuri thakile, jodi apunar pra itu ruler, kingdom itu aha laga, itya foundation cholai ase, itu laga kotha mania kuri thakile, apunar bi aru dusra six tu hoile active hoise de. Second six active hoise de apuni logote. Duita six hoise, tinta hobole karne aru ekta baki ase. Itu karne nijor he jai kena Bible te beast koa laga matlab tu hoile Daniel chapter 8 laga verse 15 para laga 26 laga tu bhal para puri lobi. Daniel chapter 8 verse 15 para loi kena 26 laga bitor te. Itu laga bitor te Gabriel para Daniel logote kineka ruler kingdom ahibole ase, itu tu bhal para likhi na thaki ase de. Tate he puribi. Khali newspaper purile nohoi yo. Khali mobile krok krok kuri na khali news kali ki hobole ase, porson ki hobole saile nohoi na. Bible sabi na, bhal para khujur te moikhan laga speaker para bhal para koi ase, Bible sabi. Ananta jiban pabo karne rasta tate pabo ase. Biswasi khan. Jun manu pra itu kingdom ahibole ase, government, one world government ahibole ase, tai laga ekta foundation chula ase, itu laga kotha mani, mani, mani kena jaile, last te apunar laga gula chak dhuri lobo. Itu tu apunar pulabo naparibo. Hoile bi aru ekta example kobo. Kila mane itya dunia te bisi buri thaka karne. Six tu tisra laga te naja age te aru dusra laga ekta. Housing loan laga bi bhal para kobo lage, moikhan Naga khan logote moi. Housing loan. Iman tinta charta manzil ghor banaise. Bohibole bi napare na thaki ase. Apunar khan laga khandan bohile bi khotom nohoi thaki ase. Housing loan choto itu ekta bera laga ghor banabo karne, ne? Kile apuni laga atma harai ase na? Itu housing loan laga age tele first installment tele 20, 30,000 pabo, next tele 1 lakh to 20 na 30, moi bi najane, moi naloa karne hoile bi enika honi ase, itu karne pola ase. Banai lobo apuni laga ghor te. Khali bana ekla nohoi. Itu Satan beng nisna atma ola tu hoile, bis laga bitor te gusa laga atma tu hoile apunar ke nacharibo. Name plate banai kena di dise. Itu name plate tu kot pra ahibo, na? Ghor laga name plate, apuni laga. Banai na dise to, pura internet te charai loise. Moi ke John Talakbo, Ngola Village, High School Colony, hoi na? Name plate te charai loise. Pura internet te jaise. Ek din itu number tu le active kura din te apunar laga mati tu le government pra capture. Ase de, kini lobole ase. Kini lobo. Loi lobo de ek din active kura din te. Apuni laga ghor mati tu apunar laga nohobo de. Khushi khushi ghas katibo naparibo, khushi khushi mati nakhundibo. Government laga under te ase. Khushi khushi ghor nabanabo. Dei, kile ne government laga under te ase. Pakla khan ki kuri ase aji? Bujibole koshish kuribi de. Kile moi pakla khan ko ase. Bisi manu Naga manu pakla hobole ase, etu karne ko ase. Isor moi logote koise de. Etu misa laga kotha nohoi. Etu dunia te etu laga kotha to moi sob jaga te pohonchabo. Kile moi ke Isor pathaise kobo karne. Chahe choto hobi dangor hobi moi kobo. Chahe ki ahibi, andi tufan ahibi moi kobo. Etu karne moi ko ase, moi tu le ekta jaga te thik na thakibo. Etu karne moi ministry bi na khulibo, prarthana ghor bi na khulibo. Moi tu jabole ase. Jabole ase, age bari kena jabole ase. Isor moi ke kot eta loi jai tate jabole ase. Moi ministry khuli kena jaga te bohi thakile nohobo. Moi tu age bari jabole ase, kiman tak jabole ase. Aji etu karne moi tu team bisari ase, moi laga partner support karne. Aji brother in Christ aise de. Kiman manu support kuribo mon ase? Kuribo lage. Kile mane Isor laga bacha te koise. Isor kam kura manu ke thanda pani laga ekta cup dile bi, tai ki kurise etu laga share tu bhag kuribole ase to. Moi bi jabo, tai khan bi eki barabar pabole ase. 1 taka koile sob 1 taka pabole ase. 2 taka paile sob 2 taka pabole ase. Etu ase de, biswasi khan. Etu ase. Etu karne Isor laga bachan yate koa nishina. Aji kiman manu pra enika thaki ase. Husiar hobi de. Apunar khan husiar pra lubi de. Oh, manu pai ase, koina ras koina nabirabi. Matthew chapter 7 verse 13 te patla rasta te birabi. Apuni patla rasta te birabi. Ketia giribole ase na ne? Etu karne ananta jiban pabole ase. Dunia sob Naga manu sob jai ase kina sob nalobi. Etia tu le moikhan laga ruler khan tu le rasta dangor khuli dise, moikhan ke bhal pa sai di ase, moikhan tu maza ase, aibi aibi chuku bun, ena nakuribi. Isor logote bhal para prarthana kuribi. Apunar vision na dikhe neki, prophecy na koi neki, apunar Isor kotha na kore neki, bhal para prarthana kuribi Isor logote, Isor, itu hosa laga rasta ase neki? Moi laga sapna para kotha kuribi. Apunar laga chela pathai dina moi ke kotha kuribi, taki moi laga atma bachibo karne prarthana kuribi na, kiman no prarthana kure. Khali prarthana te dibi, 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 itu hobi, itu pass hobo lage, itu loan hobo lage, itu pass. Khali dibi, dibi, dibi. Dibi, dibi te hell te jabo de. Dibi, dibi te hell jabo ase. Dibi, dibi charibi. Isor moi ki kuribo lage koina hudibi. Ki hosa ase hudibi. Duita six tu hoise, tisra six tu hoile. Itu tu hoile, false prophet laga number ase de. False prophet bi prithibi la hua karne false prophet laga number. First hoile dragon laga number, juntu sapa nathaka atma ase, tai laga number ase. Dusra number tu hoile beast, ruler, kingdom ahi ase, tai laga number ase. Tisra tu hoile false prophet laga number ase. Bhal pra bujibole koshish koribi de, biswasi manu, kinane ekta false prophet tu dangor dangor birai thaka karne. Besi birai ase. Bhal pra bujibole koshish koribi de. Itu false prophet khan tu hoile, acha, poila tu hoile, Jisu Krista prithibi te naha age tu hoile, prophet ekta ahibole ase, Messiah ahibole ase, eneka koina kotha koi thakise. Hoile bi jitia Jisu Krista ahi jaise, itu laga kotha tu fulfill hoi jaise. Ahi kena Jisu Krista tu manu ke teaching kura shuru kuri dise. Etu karne ita tu hoile manu khan tu hoile Jisu Krista laga acting kuri kena false teacher khan tu hoile. Oh, ita tu false teacher hobole ase, prophet nohobo. False teacher. Etu false teacher khan tu tai khan laga kam shuru kuri kena, tai khan laga teaching tu ki hobo? Sorgo raja karne nohobo, khali prithibi laga dhon daulat karne he preaching kuri ase. Etu false prophet khan tu. Etu karne tai khan laga etu false prophet khan tu hoile ekta aru kotha ekta ase. Besi manu para bhabi ase, vision dikhile, prophecy koile, anam tang koile, healing power thakile, etu khan he prophet ase neki bhabi ase. Hoile bi nohoi. Kiman manu para etu prophetic words ase de, etu Bible tu de. Prophet laga kotha ase de, etu nijor nijor khushi khushi likha nohoi. Kiman manu para etu Bible loi kena teaching kure, etu sob prophet ase de. Etu sob prophet ase. Moikhan kitab pura time de, school de, science hikaise koile science teacher, maths hikaise koile maths teacher, English hikaise koile English teacher koa nisna, kun manu para etu prophet laga kitab hikai, etu sob prophet ase de. Etu prophet khan para Jisu Krista ananta jiban, moikhan laga jiban etu ek din murile Jisu Krista aile ek din moi tu hoile sorgo raja jabo koa laga kotha nahikai na, dunia laga dhon daulat hikai thakile, dunia laga maja laga hikai thakile, etu false prophet hobole ase de. False teacher hobole ase. Ketia bi nahikabi de etu laga kotha tu. Biswas kuri na, apni khan ministry alag alag khula ase. Khali atma bachibo karne hikabi. Dunia laga dhon laga chakkar te nahikabi. Apni false teacher hobole ase de, moi clear koi dibo. Etu karne, etu false prophet koi kena tate likhi na thaka tu, etu false prophet tu hoile, false teacher tu ahi kena, manu khan ke, itya tu hoile moikhan saise koile, Galatians chapter 1, verse 6 para loi kena 9 laga bitor te clear likhi na. Galatians chapter 1 verse 6 para loi kena verse 9, following 7, 9 tak ase, hoile following kile mane lamba thaka karne. Apunar khan laga bij te false teacher khan tu gusi jaise de. Tai khan tu hosa laga nohoi. Apunar laga gao mangso laga hikai hikai kena apunar laga atma morai dibo ase. Kiman manu para aji gao mangso laga dhon daulat parai lekha laga hikai ase, etu khan tu hell te jabi. Eneka likhise tate. Apuni khan bhal para poribi etu Bible verse tu. Galatians chapter 1 laga verse 6 to 9 laga bitor te. Etu khan tu hell te jabi de, hell te jabo. Eneka koi Bible te likhise de, moi para koa nohoi. Nije poribi. Etu karne aji moikhan preaching kura teacher khan nijer bujibi de. Jodi apuna laga teaching tu hoile apuna pavitra atma bachi, moikhan laga atma bachibo karne hikai ase koile apuni laga teaching thik ase. Hoile apuni dunia laga dhon daulat parai likhai hobole, officer hobole hikai thakile etu false teacher ase. Biswasi khan, moi clear kobo. Aji bisi teaching, teacher khan eneka kurina birai thaki ase. John chapter 3 verse 16 te. John chapter 3 verse 16 te. Jisu Krista cross te muri dia tu hoile, apunar laga parai likhai karne mura nohoi to. Apunar officer hobo karne mura nohoi to. Apunar ke dhon hobo karne mura nohoi to. Kineka murise? Sabi? Iman dukh kurina apunar laga dhon daulat karne murise neki? Nohoi. Iman dukh kura tu misa misi nohoi de. Apunar tu sotto kata tek lage. Olop lage. Bisi dukh lage, bisi dukh lagise, hawa bisi mare, hawa bisi mare, pani bisi, pani bisi. Complain he complain moikhan tu le. Jisu Krista eku koa nai to. Kun karne? Apunar laga, moi laga atma bachibo karne. Moi laga atma, apunar laga atma bachibo karne morise de. Biswasi. Dhamali nohoi de. To apunar aji Christian kura to ki kuri ase? Khali gao mangso laga manu khan ke bhal bhal hunai di kena, jukai kena Christian kuri ase neki? Chari di aji pra. Moikhan aji Naga manu khan ke bachabole samay ase de. Kam shuru kuri. Shuru kuribi. Manu khan pra aina jukai dise, itu la copy kuri na hikai thakile nohobo. Apunar nijor Ishwar logote hudibi. Moi koi thake. Khali gospel, gospel koile nohobo. Revelation bi puribi. Naga manu khan Revelation bishi komti puri ase de. Itu karne hosa najana ase. Khali gospel, gospel. Gospel to sob jaga te punchise kintu. Roman chapter 10 verse 18 te koise. Moses pra first kurina gospel to punchai dise koi ase. Kun jaga te ase aji Nagaland bitor te Ishwar la kotha na puncha koi dibi. Witness kuri dibi kun jaga te ase. Nagaland te kun jaga te Ishwar kotha na puncha ase kobi. Nai de. Moi khud papi manu logote punchise. To dunia te sob te punchise to. Naga manu sabse backward thakise. To Naga manu logote Ishwar la kotha punchi kena 150 years hoise koile to dusra dekhile na punchibo. 2026 years hoise. Jisu Krista ahi kena. Biswasi khan, moi khan damali kuna Christian na thaki de. Mark chapter 16, verse 2 hele 16 and 17 te eneka he. Mark chapter 16, verse 15 and 16 te eneka he. Jisu Krista pra koise, tai laga chela khan ke, 12 ta chela, jabi, priti manu ke kobi, sorgo raja tu osor hoi jaise, apunar khan laga pap pra ghuribi aru ahibi. Eneka jaina kobi de, koina pathaise de. Kun manu biswas kore? Pani aru Pavitra Atma pra baptize kuribi, koise de. Jisu pra itu koise. Khali aji manu pra ki koi ase? Khali dhon daulat, poisa laga daulat, nokri sokri kana. No. Apostle khan ke eneka patha nai de. Aji kile moikhan pakla hoi thaki. Ekta game khilise moikhan Christian manu pra. Ekta game. Line kuribo, ekjun ekjun ke chutki maribo. First wala pra kobo, kiba ekta bhat khaise na kha nai, kowa tu ekta manu kobo, piche wala ke. Next wala pra kobo, bhat khaise na kha nai. Next kobo, bhat kha nai, kha nai. Koi koi na last tu kut jabole ase, eneka hoi jai. Ekta game ase, kila game koi moi najane. Hoile bi youth khan bishi kheli thake. Youth kheli kheli na bura hoi jabi na buje, itu laga game na matlab. Itu game matlab ki ase na buja hoise. Itu laga game matlab tu hoile, jinika Jisu Krista pra apostle khan ke gospel kuri pathaise, itu last tak itu laga kotha hobo lage. Itu ase de. Itu laga game na matlab tu hoile, hoile bi game kheli nijore najane. Ki kuri ase, pakla nisina kuri ase. Game laga ekta maksad ase. Juntu Jisu Krista pra moikhan ke kobi koina pathaise, Jisu Krista wapas naha tak itu kotha he kobo lage. Sorgo raja osor hoise. Pap pra ghuribi. Kon manu biswas kore? Pani aru Pavitra Atma pra baptize kuribi. Itu kotha bi kobi koa. Itu kobi koise de. Hoile bi Naga manu khan. False prophet khan pra, false teacher khan pra misa koi koi kena sob manu la atma marai di ase de. Bujibole kosis kuribi. Luke chapter 6 verse 43 aru 44 laga bitor te eneka he. Gas bhal wala gas hoile ketia bi guti bia nadhuribo. Itu guti la matlab moi age te koi dise. Bas gas bhal wala tu hoile sob manu la atma bachai na sorgo raja loi jabo laga matlab ase de. Hoile bi gas bia wala tu ki kuribo? Kete ase? Itu side te saile gas bhal ase, guti bhal khili ase. Itu side te sabi gas bia wala. Gas bia wala tu sob manu laga atma tu hell te dalibo de. Hell te dalibo. Apunar khan aji kuntu gas ke biswas kuri ase? Kun gas ke biswas kuri ase? Moi tule mon dangor thake, kile mane brother in Christ khan para moi laga witness kuri. Age te tai bi koi ase, moi tai laga guti nohoi, koa tu hoile yate koi ase. Moi tu tai khan ke ketia bi nakoi, apni khan dunia laga lalas te bira tu. Yate kiman manu ase? Kunba manu SI ase, fabricate te, yate bohi thaka. Kunba manu hoile teacher ase, commerce laga. Apni khan sab nahi ne normal bhabe thakibo niki? Nohoi de, apni khan nabhabi. Tai khan kiman sacrifice kurina Isor kam kuri ase. Dunia manu para kiman bisari ase Isor ke chari kena. Aji tai khan la nokri chari kena Isor karne kiman birai ase. Tai khan la sab laga age te kiman gali khai ase. Ase de. National laga footballer ase. Alag alag talent loina kam kuri ase de, etu laga bitor te bohi thaka. Hoile bi Jisu Krista karne. Jisu karne ase de. Etu karne tai khan ye hosa laga guti tai khan ase de. Tai khan ye ananta jiwan pabo mon ase to. Etu karne kuri ase de. Moi tai khan ke hodai koi, dunia laga chakar te nathakibi. Ishwar logote prarthana kuribi. Ishwar atma para apunar logote kotha kurile dunia laga bi apuni sacrifice kuribi. Hoile bi apunar laga atma bachibo lage. Etu ase moi laga maksad. Moi bi etu kurise. Ishwar moi ke matise, moi nokri chari dise. Ishwar moi ke matise, moi laga alag alag ministry te moi ke chari dise. Hoile moi tohle chinta nai. Jisu Krista moi logote ase. Moi sob jani ase. Etu karne. Etu karne, biswasi khan, moi khan 1 John chapter 4, verse 3, 4, 5. 1 John chapter 4, verse 3, 4, 5 laga bitor te saise. False prophet etu khan tu hoile dunia laga he kotha kobo. Tai khan tu dunia laga hua karne. Hoise de? False prophet etu khan tu hoile dunia laga he kotha kobo. Tai khan dunia laga hua karne. Kineka hoile dun hobo. Moi khan Naga manu khan game and sport khelibo na. Ajikali to bishi youth khan kheli ase na volleyball. Bosti bosti te youth khan. Ajikali to bishi kheli de church khan tole. Bishi kheli ase, football bi kheli ase, volleyball bi kheli ase. Baba khan bi jai na, Shillong te trip jabo, Guwahati te trip jabo, maja maribo, swimming kuribo. Ishwar to etu karne apni ke pata nohoi to. Etiya to busy laga time ase koa. Ekdam samay last hoise. Time nai, trip mari thakile kam nai. Etiya to le. Biswasi khan. Kheti kura manu pra sob jani thakibo. Apni khan kheti kure na kure moi na jane. Hoile bi experience thake. Manu la mukh pra huni thake. Jab moi khan laga notun kheti kati bole jabo, aram pra jabo, dhan lagabo, aram pra jabo, sapa kuribo, nirani kuribo, aram pra jabo. Hoile bi jitia moi khan laga dhan guti dura suru hoi, phujur andhera time te jabo lage, phujur de. Jai kena chira khetabo lage, nohole chira to apuni laga dhan khai dibole ase to. Itu laga samay to etia ase. Praise the Lord. Satan to apuni laga dhan khai dibole ase de. Itu laga samay etia ase. Maja mari kena entertainment kuri thakibole samay nohoi de. Games, volleyball, football kheli thakibole samay nohoi etia. Atma bisari kena Jisu Krista itu koi. Itu karne kiman manu pra itu kuri kena kam kuri ase, tai khan laga kotha huni thakile apunar six tisra pabo de. Third, six to apunar paise. Tinika hoile 666, 666 to apunar paise de. Tai khan laga kotha mani thakile. Itu ase. Biswasi khan. Itu karne kiman manu pra dragon moon te gusa time te bia kam kure, kiman manu pra dunia te common ruler khan pra kotha koi, kiman manu pra false prophet pra apni khan false teaching di ase, itu loi, itu tinta laga kotha mani thaka khan to 666 mark paise de. 666 pai loise de. Apni tu yate likha laga rukhi thakibo pare. Itu la likha laga samay nahibo. Kila mane itu tu na likhibole ase. Khali etu tu hoile ekta number ase, sign. Etu karne Revelation chapter 13 laga verse 18 te eneka he clear koise. Isor laga gyan thaka khane etu number tu le calculate kurna ulabo koise, moi calculate kurna ulai dise. Aji pra apunar etu tu le moi ke phasa bole ase bole tu ulai lobi. Lot Sodom Gomorrah jula time te bola nisna bolabi. Jun manu para piche muri na sabo, etu Lot laga maiki nisna hobo de. Etu laga knowledge to bar bar apuni khan lote ahi na hobo. Etu kobo karne bishi tan la kotha ase. Etu janibo karne bishi tan la kotha ase de. Hoile bi Ishwar tu moikhan ke morom thaka karne aji koi di ase. Matthew chapter 7 verse 15 te eneka he koise. Matthew chapter 7 verse 15 te. Wolf khan tu hoile sheep laga chamra lagai kena ahi bole ase, ahi na thaki ase. Bich te wolf khan tu hoile preaching kuribo, pastor nishina, reverend nishina, counselor nishina, prayer warrior nishina aina preaching kuri thakibo. Hoile bi tai laga bitor tu Saitan he thakibo ase. Dunia manu khan ke ulta pulta hikabo, dhun dolat laga. Dunia tu advance jai ase, moikhan laga generation tu itu smart te jabo lage, itu ase, enika hobo lage, enika thakibo lage, itu moikhan laga church tu enika smart hobo lage, standard hobo lage, itu hobo lage, kanun te jabo lage. Isor tu kanun na bisare tu. Doromi ki staff na kore Isor. Kun manu mon khuli na revival gana gabo, itu khane lobo ase. Itu staff para tu sorgo jabole nohoi. Staff para gai thakile apuna kitia bi revival nahibo. Kitia bi nahibo. Koi thakile kitia bi revival nahibo. Chum, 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 chum hobo lage to, revival ahibo karne. Nohoi. Apuni khan nijor church te jai, khali standard laga gai thakibo. Gaon manu he talab khai dibo, tamul khai thakibo, mudu khai thakibo. Kintu nijor he revival ma dusra khan ke ki revival dibo? Nohoi. Itu laga jamana ase. Sab enika he kanun jabole ase. Wolf sheep laga chamra lagai na enika sab kuri dibole ase, under control kuri dibole ase. Itu karne aji atma thaka khan tate bohibo napare to. Atma to chap chap enika bohibole nohoi. Jam kuri thakibo tai tu le. Tate jam kuribo, tate jam kuribo. Itu karne aji ulai kena kiman ministry khuli ase. Ministry itu karne khuli ase. Kile bohibo napare. Moi bi bohibo napare. Moi tu nanache. Sati khan nachi thake. Hoile moi bi mon te ekdam nachi thake. To ase de, biswasi khan. Kanun pra to sorgot na jabo. Ishwar laga bachan dekhle. Itu karne aji Ishwar tu le pavitra atma pathaise. Kun manu ke pavitra atma pra lead kure, itu he sorgot jabole ase de, last time. Certificate tu tate ase. Roman chapter 8 verse 9 te clear koise. Atma tu he apunar laga certificate ase, apunar laga ticket ase, sorgot jabo karne. Itu ase de, pavitra atma he ase de. Apunar reverend howa pra, pastor howa pra, evangelist howa pra, itu pra hobole nohoi. Itu karne sheep nishina ahibole ase, ahina thakise. Dunia laga chuku pra dangor kurina saile bi nadikhibo de. Moi tu moi he dikhibo, na nohoi? Dangor chuku, dunia laga chuku pra saile bi moi he moi dikhibo. Hoile bi atma laga chuku pra sai sabi. Enika hoile tu apunar dikha shuru hobo de, bitor te. Wolf tu le dikha shuru hobo de. Itu ase. Second Peter chapter 2 verse 1 to 3 laga bitor te eneka he koise. Second Peter chapter 2 verse 1 to 3 te eneka koise. Poila tu le prophet thakise, hoile bi ita tu le false teacher ahibole ase. Tai khan tu le, tai khan laga teaching tu le atma bachibole nohoi, hoile bi dunia laga lalas khan hikabo. Tai khan tu le dunia laga bishi lalas thaka karne bhal bhal kotha kobo. Tithe dibo lage, tithe kiba dibo lage, mudu bikri kurile hoi jabo, ganja bikri kurile hoi jabo, drugs bikri kurile hoi jabo, apni rendi baji kurile hoi jabo, tithe dibo lage. Ishwar tu itu tithe nalage. Ishwar nalage. Apunar laga bemar laga poisa nalage Ishwar. Apuni laga pasina para kamai loa laga poisa dibo na. Praise the Lord. Hoile bi aji Naga manu tu bemar hoile bi sob member khan ke pathai di ase. Dunia laga lalas. Hoile bi Ishwar lalas. Biswasi khan, aji lalas hua karne tai khan tule false teaching kuri kena manu khan ke bharkai bhai na crore hobo lage, lakhpati hobo lage, etu hikai ase. Biswasi khan, apunar kuntu jaga te khara ase? Apunar, moi beiman pra poisa kamaile bi tithe dile hoise, bhabi ase neki? Zephaniah chapter 1 verse 18 te koi ase to. Apunar laga sona chandi pra apunar ke bachabole nohoi. Apunar laga tithe dia pra apunar ke bachabole nohoi. Apunar ki laga tithe dibo lage? Apunar laga atma laga tithe sabse age te dibi. Apunar laga atma laga tithe dibi na Ishwar ke. Ishwar nijor apunar laga mon te kotha kuribo to. Apunar kun kinika tithe dibo lage, kun jaga te dibo lage, ki kuribo lage, Ishwar he apunar laga mon te kotha kuribo to. Gospel John chapter 14 verse 26 te enika he koi ase to. Atma ke he apunar ke drive kuribo dibi na, driver kuribo dibi na. Apunar nijor driver na kuri. Apunar nijor driver kuri thakile hell te jabo de. Itu karne Gospel John chapter 10 verse 1, 2 te enika he koi ase. Gospel John chapter 10 verse 1, 2 te. Kunba manu khan tu hoile shepherd kam kuri kena, tai laga sheep khan ke sorgo raja nadikhai kena, dunia laga dhon daulat laga rasta hikai hikai kena, tai khan ke sob ke khata te dali bole ase. Itu karne kuntu shepherd rasta, sorgo raja laga rasta nadikhai kena, dunia laga rasta dikhai ase, itu khan tu de hosa laga shepherd nohoi de. Jisu Krista he hosa laga shepherd ase. Kun manu Jisu Krista laga ase, itu hoile ananta jiban laga rasta dikhabo. Hoile bi kun manu tule hosa shepherd nohoi, itu khan tule ufle ufle dunia laga dhon daulat laga hikai thakibo, apuni ke bharkai thakibo, kali kali khujulai khushi kuri dibo, khushi hobo, apunar laga poisa bishi dibo karne. Hoile bi apunar laga atma moribo de. Apunar khan bi shepherd ase de aji. Moi khan age bari kena dangor shepherd laga kam ase. Itu karne kiman manu pra itu kam kura jaga te mil milap kuna kuri ase, biya kam kura jaga te. Itu khan tule 666 to. Aru 666 tule yate 666 likhi dia karne, yate hat, daine hat te, tate Bible te Revelation chapter 13 laga verse 18 te koto, 17 aru 18 te koto, daine hat te nohole forehead te 666 likha laga matlab tule khali ekta sign ne hobole ase. Ite likhi dise 666 ase nohoi. Khali ekta sign ase etu bole. Moikhan Exodus chapter 13 verse 9 te saise bole. Exodus chapter 13 verse 9 te saise bole. Jews khan pra ki kore? Moi tule ekta priest ase koi kena, tai khan laga matha yate, forehead te leather laga box ekta banai kena yate Bible laga verse likhi kena yate tangi thake. Nohole bi tai khan laga kapur laga rusi tule lamba kuribo. Moi khan tule ekta priest ase, enika dikhabo karne. Khali dikhawa te kuribole ase etu. Lobole nohoi. Mon te tule dusra thakibole ase. Khali dikhawa karne enika he kuri ase. Jinika enika thaki ase. Yate forehead te leather pra banai loa laga box. Etu laga bitor te Bible verse thakibo. Kanun thakibo, Ishwar laga niyam thakibo. Etu loi kena. Etu nishina he ase. 666 tule yate likhi na thaka tule khali dikhawa sign na ase de. Hoile bi tai laga bitor te moi age te koi dia nishina, apunar pra, mon pra, palan, pap laga kam, manu pra apunar ke hikai dia laga pap laga rasta jai thakile apunar 666 loi na thaki ase de. Aji tate pra ulabo karne samay ase. Biswasi. Matthew chapter 23 laga verse tule 5 te enika he koise. Matthew chapter 23 verse 5 te. Etu priest khan para manu ke dikhibo karne he kura ase, mon bhitor te tai khan toh eku bi nai. Etu nishina 666 koa tu hoile 666 etu hoile khali dikha la ase, tai laga bhitor te ekta calculation thaka tu moi apnar khan ke clear hoina koi dise. Matthew chapter 6 laga 21 te eneka he koi ase. Matthew chapter 6 verse 21 te, jun jaga te apunar laga dhon dolat thakibo, jun jaga te apunar laga treasure thakibo, tate apunar laga mon bi tate he thakibole ase. Jodi apunar laga treasure tu hoile Pavitra Atma te ase neki, eneka hoile apunar laga mon bi Pavitra Atma te thakibo. Hoile bi apunar laga mon tu hoile dunia laga dhon dolat te thakile apunar laga mon thaka jaga te apunar bi thakibo ase. Jun manu yate thake, tai la atma moribo. Hoile bi jun laga atma Pavitra Atma thaki ase, etu khan ek din bachi lobo. Decision tu hoile apunar he. First John chapter 2 laga verse 15, 16, 17 te. First John chapter 2 verse 15, 16, 17. Prithibi laga etu khan tu hoile sorgo raja para aha nai. Akash para gira nai de, sorgo raja para, prithibi laga dhon dolat tu hoile. Moi khan laga gao mangso tak bi Isor tu hoile mati loi kena banaise. Prithibi laga mati para banaise. Apunar laga gao mangso bi, apunar mora time te mati he hoi jabole ase. Kinane prithibi laga hua karne. Khali apunar laga atma he sorkar laga ase de. Khali etu he sorgot jabole ase. Etu karne kuntu jabole ase, etu karne tayari kuribi. Na jabo karne tayari na kuribi. Etu karne Ishwar laga vachan yate koa nishina. Prithibi laga chakar te na thakibi, etu sorgo raja para aha nohoi. Dunia te thaka time te apunar dhon hobo para naki, ekta bhal leader hobo para naki, ekta millionaires hobo para naki, alag alag dunia laga hobo para naki, eku nohoi. Khali apunar laga atma he bachai lobi, sorgo raja te pai jabo jaga. Etu ase de, etu ase de. James chapter 4 laga verse 4 te koise. James chapter 4 laga verse 4 te. Hosa laga nathaka manu khan, prithibi laga dosti kura tu hoile Isor laga dusman hobo koa. Hosa mon te nathaka manu khan, prithibi laga dosti kuri thakile Isor laga dusman hobole ase. Revelation chapter 14, verse 11 te eneka he koise. Revelation chapter 14, verse 11. Beast ke, matlab, ruler etia ahi ase, tai ke. Nohoile bi tai laga idol, tai laga statue, nohoile bi tai laga number, etu lua khan tu hoile enika thakibole ase. Khali 666 number nohoi. Hoile bi tai laga SOP, tai laga kanun, nohoile bi tai ke, nohoile bi tai pra banai dia laga statue, etu ke bow down kura khan tu, etu khan sob hell te jabole ase. Aji kun ke apunar kuri ase? Beast tu le ahi thaka laga government ase de, kingdom. Etu sob aji tu le tai laga planning banai ase. Isor moi logote clear koi dise, bisi deri nohobo. Bisi deri nohobo. Etia dunia tu le aste aste upgrade hoi kena jabole ase. Bisi joldi upgrade hoise, kile mane samai hua karne. Moikhan 1999 tak hoile bisi kiba thaka nai. Hoile bi jitia 2000 years punjise, suru hoi jaise de, biswasi khan. Suru hoise. Lafra suru hoise de, etia tu le lafra suru hoise. Ek saal piche te ek saal ekdam joldi joldi active hoi kena jabole ase. Etia jun na moikhan etia current chola ase electric. Etu apunar bill apunar logote nahibo. Sida apunar laga box te postpaid hobo. Postpaid hobo. Besi joldi this year laga bitor te bi hobo pare. Postpaid. Etu electric tu. Apunar pra tai laga SOP loa nai koile etu khan bi ekta bi nahabo. Etu karne dukh pura shuru kuribi, aram pura thakibole chakar charibi. Aram pura thakile, AC laga bitor te thakile, apunar dukh kuribo napare. Etia pra, etu pra shuru kuri lobi, adat kuri lobi. Sabji biya khabo mon nai, gorom te bohibo mon nai, kam kuribo mon nai, etu khan sob hel jabo. Jabo de, biswasi khan. By grace, by grace la chakar te nathakibi. Apunar bhal kam kura nai koile kineka by grace pabo? By grace pabo karne bhal kam tu dikhabo lage de nohoi. Apunar Jisu Krista ke biswas kurise, biswas kurile tai laga kotha manibo, tai laga kotha manile tu dukh hobo lage nohoi. By grace la chakar te nathakibi. Dukh pra shuru kuribi de. Aji to hoile biswasi kam shuru kuribi. Ahi ase one world government ahi ase. Mark of the beast ahi ase de. Etu karne olop sal piche te microchip ahibo. Microchip. Radio frequency identity ahibo. Etu apunar laga DNA te sida attack kuribo. Apunar laga khun te sida attack kuribo. Apunar laga khun tu le sida attack kura piche te apunar laga bhabana tu apunar laga nahobo. Customer care la kam control kuribo. Jineka mobile control kuri ase, tai khan pra control kuribo de. Etu karne aji 5G ahi thaka tu etu karne ase. 6G ahibo, 7G ahibo. Kila mane tai khan la net tu ekdam powerful kam kuribole ase. Etu microchip chawal laga dana nishina thakibo de, yate inject kuribo. Ki rukhi ase? Etu laga din rukhi ase neki? Chain kuribo naparibo de, aji pra tayari kura shuru kuribi. Tayari kuribo de moikhan aji kuribo. Ishwar logote koina moikhan tayari kuribo. Aji rati moikhan tayari. Etu karne prarthana kuribo mon ase. Aji rati tu hoile praise and worship team ke matibo, tai khan ahibo, tai khan pra gana tule ekta gana. Kali rati nishina ekdam mon chua laga gana ekta gabo, tai khan pra. Etu piche te moi pra healing laga, deliverance laga, sab laga moi pra prarthana kuribo. Etu piche te amen hua piche te chorus laga gana ekta duita gai kena atma pathabi laga moikhan kuri kena atma invite kuri na last te service khatam kuribo de. Etu karne sab manu khara kuribo, chair tu le side kuri dibo na. Dance kuribole digdar ase to, chair thakile chair tu le side kuri dibo, para manu jawan khan chair tu le side kuri dibo. Jisu Krista karne aji rati moikhan nachibo de, hoile bi age de moikhan prarthana kuribo lage. Napare koile piche te rakhibi, age te ahi jabi dusra sob manu. Yate jaga khali ase, age te ahi jabi. Yate ahi jabi age te sob manu. Chair tu piche te thaki dibi. Sob manu ahibo. Yate mane ashirbad pabole ase de. Yate bole age te sob manu ahi jabo. Age bole ahi jabo. Ahibo sob manu. Sob manu ahibo. Ephale age te ahibo. Age te ahibo. Sob manu ahibo. Age te. Moikhan gana gabole ase. Sob manu ahibo. Sob manu ahi lobi yate. Yate pra shuru kuri dibi, khara kura tu. Ahi, sob manu.